Hola niños, Buenos días. mi nombre es Eliana Betancourt, soy estudiante de la Universidad Iberoamericana, curso sexto semestre, soy de la sede CAO de Boston. Mi proyecto se llama En medio de la naturaleza. La metodología de nuestro proyecto lo hago con el fin de que los seres humanos tengamos conciencia de nuestro medio ambiente y que debemos cuidarlo y no contaminarlo. El respeto por la naturaleza nos lleva a cambiar la forma de vivir y la actitud con el respeto al mundo y de nosotros mismos. Se trata del espacio en el que se desarrolla la vida de los seres vivos, abarca además los seres humanos, animales, plantas y objetos, ¿cierto? Aquí vemos nuestra socialización, ¿sí? Que la socialización es en medio de la naturaleza, que significa al aire libre, ¿sí? Que destacan las necesidades de la cooperación, de la resolución de situaciones de conflictos, de necesidades y aplicación a nuestros valores. ¿En qué vemos nuestros valores? Si yo estoy tomando unas once, ¿cierto? Yo no puedo botar mi talego allá al piso, ¿cierto? Para eso existe una caneca. Si yo salgo a la calle y me estoy chupando una paletica, les destapo la paleta, ¿yo boto el papel al piso? No, ¿cierto? Tengo que guardarlo en el bolsillito o llevarlo en la manito hasta que llegue a la casa y botarlo en la caneca. ¿Para qué? Para cuidar nuestro planeta. Por eso debemos reciclar el agua. ¿Para qué? Para ayudar a no contaminar nuestro planeta. Entonces, la justificación, el desplazamiento es una de las actividades que está presente en todas y cada una que se desarrolla en las clases, que puede ser educación física, pero a su vez las acciones que puede realizar el alumno, una clase organizada en contacto directo con la naturaleza. El contacto directo que nosotros tuvimos con la naturaleza fue cuando fuimos al jardín botánico, el 31 de octubre, que se llevó a cabo la salida pedagógica al jardín botánico. ¿Sí lo recuerdan? Sí. Ahí tuvimos una fase de ejecución. La ejecución fue cuando abrazamos los árboles, ¿cierto? Estuvimos al aire libre con nuestra naturaleza, ¿cierto que sí? Debido a que el jardín botánico es el pulmón más grande de Bogotá, de nuestro ambiente, ¿cierto? Para ayudarnos a respirar, ¿cierto? Y aquí en la fase de sistematización son las experiencias significativas que nosotros tuvimos en el jardín botánico, ¿cierto? Y las dificultades que se presentaron durante las visitas, ¿cierto? Las fotos del proyecto y los agradecimientos a los padres hacia los docentes.